welcome back to my channel Selfie Sorong guys. Hari ini hari Kamis guys, masih hujan kan? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Aduh, mudah-mudahan hujan udah beberapa hari ini berkah ya guys. Selalu berdoa aja kepada Allah, jangan lupa ibadah dan bersyukur. Kita lihat keadaan di sini ya guys, di Sorong, Papua Barat. Tepatnya saya di kilometer 8. Tadi saya habis beli beli kue guys. Saya ada beli kue. Jadi sebentar kita intipin di sini video keadaan di waktu hujan. Sepi ya guys, padahal sekarang udah jam 11 siang. Sepi, toko-toko pada masih tutup. Saya sengaja videoin biar sahabat-sahabat, saudara-saudara semua bisa lihat keadaan di sini. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok asik nenek di sana. Kita lihat lagi ya guys keseruan saya di hari ini pas hujan. Kita lihat keadaan di sini beberapa menit. Demi kalian aku rela nih. Sarela ya Asia, sarela berpayungkan merah supaya supaya kalian saudaraku semua tahulah kalau hujan ya ginilah dia. Mencret air hujan. Oh, ada taksi guys, ada taksi. Di sini yang tadi lewat tuh mobil warna kuning tuh namanya taksi guys. Kalau di sini sebutannya, kalau di tempat kita kan ada yang bilang oplet, angkutan gitu ya. Itu namanya taksi kalau di sini. Kita lihat ke atas terus ada payung. Kuci hotahe. Oke guys, terima kasih telah mengikuti saya di vlog saya pagi ini ya, khususnya hujan melanda. Yang penting hati jangan hujan. Terima kasih telah mengikuti saya di channel Selfie Sorong. Hujannya makin deras nih guys kayaknya nih, tuh kan makin deras. Udah terguyur hujan, kayaknya nggak mandi lagi saya. Nggak mandi lagi saya. Sekali lagi saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa bersyukur, mendapatkan rezeki dari Allah SWT, bentuknya apapun itu. Semangat dan semangat. Thank you, bye, see you, dah.